Nèngalè mangkèn bhâi Kanjeng Nabi 1400 taon sè tapongkor aramal pon cè' teppa'na. Ca'èpon Kanjeng Nabi neng akhir zaman paghi' Islam karè nyamana. Kalakowanna bânnya' ta' cocok bi' ajhârân Is. Nyaman Salim, pangècona ajâm ma' wet-suwet. Nyaman Soleh, ta' bu-ambu mabudhu' pèssè. Nyaman Soliha, mon kol 2 malem neng bâbân kanaccem ngambâ' trek ghândhèngan. Teppa' ka Soliha pappa'an. Mala bâdâ orèng nyaman musolli, ta' abhâjâng sakalè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Summal hamdulillah. Summal hamdulillah. Alladzi ja'alana min ummatil marhumah wa hadana ila thariqatin nahdiyah, thariqati ahlis sunnah wal jamaah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi hadzihil ummah, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad, sahibis syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Al-ayah, sadaqallahul azim wa huwa asdaqul qailin, amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para guru. Jajaran sahabat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, wa nakhussu bil khusus, khosatan khosoh, panjhennengnganèpon sè molja Hadratal Karim Kiai Haji Saifuddin Syam, Hadratal Karim Kiai Haji Khalid Dahlan, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ staf bawahanèpon sè sokan hadir è sore arè mangkèn sè sanget bhâdhân kaulâ hormatèn. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong jajaran panitia pelaksana pengajian è sore mangkèn, tentunya yang seiman dan seagama. Sadhâjâ para nabi, sadhâjâ para rasul, napa polè potongan bhâdhân kaulâ bân ajunan, maaf, mon terro kapangghiyâ bi' Allah, kodhu adhânte' paghi' neng akhèrat mon maso' sowarghâ. Mon maso' naraka, la tao sasang-maposang nyarè Allah. Orèng sowarghâ dhibi' sè terro kapangghiyâ bi' Allah, adhânte' samènggu sakalèyan mon arè Jum'at. Panjhennengngan sanaosa maso' sowarghâ mon Salasa jhâ' rè-sarèyan Allah. Allah nèka berkenan menampakkan dzatnya di tengah-tengah penduduk surga seminggu sekali ketika hari Jumat, betapa mulianya hari Jumat. Mompong apolong, khusus emma'-emma' sè bâdâ è adâ' sebagai warga NU, sè ghi' ta' toman asolat Jum'at ngacong. Eh, jhâ' aghellâ' tako' teppa' ka lakèna sampèyan. Tarèma' sè ghi' ta' toman asolat Jum'at ngacong, enten kaulâ ta' la-bâlâ, haram ta' la-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong, berarti ghi' tao todus. Eh, tèngghâl sè bâri', bâri', sè du-malemmanna, du-malemmanna. Orèng lakè' nèka mon ta' solat Jum'at berturut-turut tiga kali disengaja tanpa udzur syar'i nèka ècap dhâddhi orèng munafik. Mon pon ècap dhâddhi orèng munafik, Al-Qur'an berbicara, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orèng munafik nèka kennengnganna bâdâ è dâlem naraka ba-bâbâ. Bâ, mon ba-bâbâ rè ta' patè mabâ. Mon ba-bâbâ nèka mabâ sara. Lah, sementara Khusussa pa'-bapa' warga NU sè palèng semma' nèngalè èdzat Allah. Orèng nèka mon pon nèngalè èdzat Allah, nè'mat sowarghâ nèka matè, Pak. Ndak ada artinya. Kaulâ ajunan nèngalè èdzat Allah palèng semma', ma'-emma' montok sè palèng lagghu ongghâ ka masjid asolat Jum'at. Kaulâ terro onènga sè biyasa ongghâ kol 8 ngacong. Kol 9, kol 9. Alhamdulillah, jujur, berarti rata-rata ongghâ adzan. Makè nèngalè Allah di-budi, Pak. Malè bâdâ ollèna ngajhi. Sè ghi' ta' solat Jum'at, èngghâl-èngghâla solat Jum'at. Sè amponna solat Jum'at tingkattaghi. Mon ghellâ' nèka berangkat kol 11, Jum'at dâteng 10.30. Jum'at dâteng kol 10, Jum'at polè 8.30, Jum'at polè kol 9. Nèka nyaman bâdâ peningkatan. Karna kaulâ bân ajunan jujur, odi' bânnè tamba ngodâ, tamba seppo. Mon ta' parcajâ, marèn molaè pangajiân akaca. Eh, akaca. Ta' rèng mon dhingèn, mon ghi' ngodâ entara pangajiân, perret adhândhân. Abâ' bâu mènnya' ro'om. Adhu, mon la po-seppo sala ta' adhândhân, bâu rèmason. Dhingèn mon ghi' ngodâ entara ka pangajiân, essa'na perret èssè permèn. Mon la po-seppo, èssè bodrek. Bi' 38. Mon abâ' tamba seppo, jujur bi' kobhurân bânnè tamba jhâu, Bu. La mon tamba semma', cè' patotta, pon. Kalamon jhâ' bu-ambu nyabis ka dhâlemma Allah. Ongghâ ka masjid kong-langkong jhâ' sampè' tobâng asolat Jum'at, mon parlo palèng ada di depan. Mandhâr èparèngana kowat. Pangajiân nèka mandhâr rajâ'â manfaatta, mandhâr rajâ'â barokana. Èbâlina polè, sadhâjâ para nabbhi bân rasul napa polè manossa biyasa, mon terro kapangghi Allah dântè' pagghi' neng alam akhèrat mon maso' sowarghâ. Tapè Ghustè Nabbhi sè èparèngatè kaulâ ajunan manusia sangat spesial. Odi' ta' dântè' pagghi' neng akhèrat kapangghi Allah. Neng è dhunnya lè èpangghi'in Allah lèbât peristiwa Mi'raj. Ar-raqi ila hadratil Malikil Wahhab. Hatta nazara ila jamalihi bila sitrin wala hijab. Ghustè Nabbhi ongghâ nerobos langngè' pèng pètto' ngantos Sidratil Muntaha, mala ngantos ka alam rofrof. Malaèkat Jibril pon ka'o ta' bisa ongghâ. Bânnè pangkatta Jibril. Dâpa' neng alam rofrof, Ghustè Nabbhi ternyata kapangghi bi' Allah, nèngalè dzâtta secara perkasa, tanpa ada satir, adâ' lèng-alèng, adâ' dhâng-ngaddhâng, nèngalè langsung, ucapan yang keluar dhâri lèsanna Kanjeng Nabi sè molja pertama kali dalam menghormat Allah, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Èjâwâb bi' Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Ca'èpon na'-kana' pondhuk, salamma Allah ka Ghustè Nabbhi nèka ngangghuy kaf khitab. Onèng kaf khitab, Bu? Onèng, sanèka lè lekkas. Jhâreng sampèyan lambâ' ngajhi ghi' ta' totok, apal-pal ghâr alahèya. Pa'-bapa' apokpak ghâr ainèya. Dhâddhi mon ètanya'aghi kèyaè, Bu, mangkè la ta' onèng, onèng, lancar urusan, Bu. Allahu Akbar. Mangkèn timbul tanda tanya. Kanjeng Nabi nèka lahèr dhi budi. Nabi palèng akhèr, Rasul palèng akhèr. Sobung Nabi bân Rasul samarèn Ghustè Nabi. Tapè anapa bi' Ghustè Allah ma' dârâjhâddhâ èonjhuk? Dârâjhâddhâ èonjhuk lomok tèngghi makala para nabi bân rasul sè laèn. Ini supaya harap menjadi catatan. Alasanna sèttong sè manyolo', gara-gara Kanjeng Nabi palèng molja tatakramana, palèng ghântheng akhlak, palèng andhâp asor, mongghu Allah Subhanahu. Sè matèngghiyân dârâjhâddhâ manossa nèka ma' bânnè èlmona, ma'. Èlmo hanya ibarat nasè', tapè akhlak padâna jhuko'. Pabânnya' panjhennengngan andi' nasè' mon tadâ' jhuko'na, dhi-budhina lako dhâddhi karak. Mon can rèng Jhâbâ cangkayo'. Bâ mangkèn nèka bânnya' na'-kana' santrè toron ka masarakat dhâddhi karak. Anapa? Karna èlmona sabâ' adâ'. Bânnè akhlak yang ada di depan. Èlmo padâna nasè', akhlak padâna jhuko'. Pabânnya' panjhennengngan andi' jhuko' sanaosa dâ' nasè'na èghu'-ghângghu' nyaman, Pak. Nyaman mon jhuko'. Omo tahor, ya. Ada seorang ulama besar lahir di Jazirah India, namanya Syekh Samargandi. Ratusan tahun yang silam beliau berkomentar, "Ma sadal qaumu wa syarafu." Seorang generasi, seorang kaum tidak akan pernah menjadi pimpinan yang sukses dan tidak akan diperhatikan oleh masyarakat illa bil akhlak, kecuali ngangghuy tatakrama. Akhlak pertama ma' Allah, pertama kali akhlak ka Ghustè wa rasulihi, ka Ghustè Kanjeng Nabi, wa masyayikhihi, akhlak ka ghuruna. Baru yang terakhir, ma'a qaumihi, akhlak ka masyarakat. Bâdâ na'-kana' mondhuk 20 taon. Dhing la palèman kètabbhâ èbuwâ' trek gandhèngan. Bâjâ 20 taon. Kèng sayang dhing dâpa' ka masyarakat, ghellâ' non sèbu bhâsana rèng Jhâbâ ghâr-jhâlângghârân. Èrasanè jhubâ' ma' bi' orèng. Arè nèser tè neng è pondhuk karo ollè abiddhâ. Ngara karo ngakan malolo bi' tèdung malolo ta' alèm. Èyècap ta' alèm, anu kètabbhâ satrek gandhèngan. Maaf, seribu maaf, mon bâdâ na'-kana' santrè toron ka masyarakat, masyarakat pertama kali ta' kèra tanya kètab. Masyarakat pertama kali ta' kèra tanya hukum, Tapè yang dicermati, sè ètengalè kaadâ', sè èlèrèk kaadâ' bi' masyarakat, akhlak bân tata. Bâdâ na'-kana' mondhuk satengnga taon. Imtihan bârâi, jhâ' maso' molotan. Mangkèn imtihan bârâi satengnga taon, kalèman. Tapè penampilan akhlakka ghântheng. Nèka sè èrasanè mapan bi' orèng, la, ta' bhâkal arèya Ananto Sari rè. Mondhuk satengnga taon la alèm, ècap alèm, anu maca abda ubis ghi' pal-tapèlpal. Gara-gara akhlak, gara-gara tata. Allah sempat menguji coba empat nabi, empat rasul. Pertama, Allah atanya ka Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, man anta?" Ibrahim, bâ'na jâ sapa, Cong? Nabi Ibrahim ajâwâb, "Ana Khalilullah. Kaulâ kekasihna ajunan, ya Allah." Dâremma ca'na Allah. Jâ' Ibrahim ma' cè' ngadhâ'na jâ' rèng engko' sè atanya ma' pangkaddhâ sè èkabâlâ. Bâk ngadal na'-kana'. Atanya Allah ka Nabi Musa, "Ya Musa, man anta, mon bâ'na sapa, Musa?" Nabi Musa ajâwâb dengan teriakan keras, "Ana Kalimullah." Dân kaulâ Nabbhina ajunan sè èomongè langsung sareng ajunan, ta' lèbât Malaèkat Jibril. Kaulâ, ya Allah. Dâremma ca'na Allah, padâ bi' Ibrahim. Dhu ma' cè' nganyola jâ' engko' sè atanya ma' pangkaddhâ sè èkabâlâ. Atanya Allah ka Nabi Isa, "Ya Isa, man anta? Mon bâ'na sapa, Isa?" Nabi Isa jawab tegas, "Ana Ruhullah. Ana Ruhul Kudus. Kaulâ Roh Soccè, lahir ka dhunnya, ta' lèbât lantaran bapa'." È zaman mangkèn bânnya' rèng binè' nèron. Jâ' ghellâ' arè golona kakè rèya. Nabi Isa jawab, "Dân kaulâ Roh Soccè lahir ka dhunnya ta' lèbât lantaran aba." Dâremma ca'na Allah. Isa rè lo'-molo' ma' kènè'-kènè' bâk carpak kèya. Dhu jârèng engko' sè atanya ma' titella sè èkabâlâ. Allah, dhing Allah atanya ka Ghustè Nabbhi, "Ya Muhammad, man anta?" Mon bâ'na sapa, Muhammad? Bâ Kanjeng Nabbhi mon ghellem ajâwâb lèbât titel, sadhâjâ èpatadâ', Pa'. "Ana Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ana Al-Mustafa. Ana Habibullah," è attas Khalilullah. "Ana Al-Amin." Tapè Kanjeng Nabbhi sadar, arè sè atanya Allah, mon engko' ajâwâb lèbât pangkat ta' pantes sakalè. Akhirnya jawaban yang keluar dari lesan yang mulia, identitas dirinya sebagai anak yatim. "Ana al-yatim, kaulâ na'-kana' yatim, ya Allah. Kaulâ lahir ka dhunnya pon ta' onèng, enga' pasèra abâdhân kaulâ. Neng-enneng sakejjhâ' kaulâ ètinggal bi' ebhu kaulâ. Yatim kaulâ, ya Allah." Karena jawab Kanjeng Nabi palèng ngangghuy akhlak tata krama, Allah kontan adhâbu, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Akhlak bâ'na hebat ongghu Muhammad, akhlak bâ'na molja ongghu Muhammad. Mon Allah sè mojhi, manossa noro', Bun. Parlo èparhatèyaghi khusussa na' poto. Mangkèn mon urusan èlmo bi' Allah ètabur, tapè sayang bânnya' kaèlangan moral, bânnya' kaèlangan akhlak. Allah, pejabat mangkèn la dhâng-paddhâng korupsi, èfoto bi' wartawan, ngèsrèngèyan. La dâ' todhusa sakalè. Amèt, bâdâ copèt, bâdâ senno' èrazia. Èsorotèn kamera bi' wartawan, ghi' ètotopè, Pak, bittassa. Ètotopèn bi' koran, tao todus. Sè pejabat adâ-adâ ngèsrèngèyan. Jujur, Kaulâ dhingèn taon 65, bi' ajunan onèng. Pendidikan neng Indonesia ukurannya masih menengah ke bawah. Taon 65 sakecamatan nyarè orèng dhi' titel BA malarat, Pak. Palèng tèngghi SMA. Tapè urusan akhlak ukurannya menengah ke atas. Pendidikan menengah ke bawah, tapè akhlak ukurannya menengah ke atas. Bâjâ lambâ' nèka kaulâ ta' ngèdhing kabhâr bâdâ morèd alabân ka ghuru, bâdâ morèd ademo ghuru, tadâ' lambâ'. È zamanna Pa' Harto, Presiden Soeharto nèka bi' menteri-menterina adâ' sè andi' titel, Pak. Presiden Soeharto, menterina ghi' enga' Harmoko, Ali Murtopo, Sudomo, Ali Murtomo, Ali Harto, Murtopo, Rudini, Panggabean, Emil Salim. Nèka menterina Pa' Harto, adâ' sè andi' titel, tapi mampu menangani permasalahan yang ada pada bangsa. Anapa? Moralitasnya tinggi. Mangkèn terbalik. Pendidikan di Indonesia mangkèn ukurannya sudah menengah ke atas. È Kecamatan Larangan nèka, Pak, nyarèya Drs sampèyan, enga' kolat, Pak. Ma' dhâddhi nyarè sèyang, nyarè kol 2 malem nemmo. Tapè sayang, urusan akhlak moral ukurannya menengah ke bawah. Tèngalè, Pak Jokowi bi' menteri mangkèn, sè anyama titel adâ' budi, sè maca dâlâ pellengngen tè. Tapi sampai detik ini sulit mau menangani permasalahan yang ada pada bangsa. Pendidikan agama sanèka kèya. Lambâ' è pondhuk rèya, Cong, palèng tèngghi pendidikan sanawiyah, na'. Dâ' iyâ rè tadâ' metode belajar. Kèyaè ngajhâr santrè sorokan, adâ' listrik. Cokop damar cok. Ta' osa mik. Santrèna adâ' sè asapatuwan, adâ' sè acalana'an. Allah, tapè mon urusan akhlak bi' moral, kalowar dâri pondhuk tamat sanawiyah, bisa maddhek pesantren. Dikagumi masyarakat. Enga', jujur, dhingèn taon 65, 70 sampè' 80, gaungnya NU nèka ditakuti umat. Anapa? Karena pengurus NU mulai di pusat sampai ke bawah nèka ghi' didominasi oleh orang-orang pesantren. Mon can sè seppo dâ' tèmor, dâ' tèmor kabbhi, atoro' oca', akhlak neng adâ'. Wuh, gaungnya NU ditakuti umat. Ta' osa agaung, Pak, ulama NU. Ngatèla' bendera NU è tengnga jhâlân bânnya' orèng tako'. Satèya tabâli'. Neng è pondhuk mangkèn, aliyah sampè' bâdâ robito, sampè' bâdâ perguruan tinggi. Abuh, metode belajar, metode napa sè tadâ'? Bân taon aobâ, dâlâ kalebbiyan metode. Tapi jhughân sayang, akhlak kurang diperhatikan. Moralitas kurang dijaga. Ta' sakonè' mangkèn gara-gara politik, santrè bângal ka ghuru. Santrè alabân ka Tamatan aliyah, sampè' kalowar dâri perguruan tinggi, kalowar, malarat sè aghâbâyâ pesantren. Mala pengurus NU nèka dhing la bânnya' èmaso'è ghâlânon orèng-orèng intelek. Dhing lebbi sè seppo soro dâ' tèmor ghi' alabân, wa' acaca. Anapa? Ngadu argumentasi. Sè seppo neng-enneng bânnè dâ' remma, ngala, sengka sè nya'-bânnya' omong. Lah nèka, akhlak nèka errohnya NU. Melalui peringatan Isra Mi'raj dan Harlah NU, nèka penting. Kaulâ bi' sampèyan ghi'-ghighi' dhibi'. Sè ta' loros tolè ta' paloros, sè ta' teppa' tolè pateppa', sè pèthok perro on-laon, kong-langkong na' poto. Arè 10 taon aghi', 20 taon aghi' nyapo' zaman apa nèka? Kaulâ sampèyan mungkin NU ghi' koko, Pak. Tapè na' poto dhuli jâgâ. Na' poto nèka bhâkal ngadhebbhâ 10 taon aghi', 20 taon aghi'. Nèngalè mangkèn bhâi Kanjeng Nabi 1400 taon sè tapongkor aramal pon cè' teppa'na. Ca'èpon Kanjeng Nabi neng akhir zaman paghi' Islam karè nyamana. Kalakowanna bânnya' ta' cocok bi' ajhârân Is. Nyaman Salim, pangècona ajâm nga' wet-suwet. Nyaman Soleh, ta' bu-ambu mabudhu pèssè. Nyaman Soliha, mon kol 2 malem neng bâbân kanaccem ngambâ' trek gandhèngan. Teppa' ka Soliha pappa'an ghuy. Mala bâdâ orèng nyaman Musolli, ta' abhâjâng sakalè. Sè cè' todusâ ngabâssaghi, bâdâ orèng neggu' HP. Mungkin ètelpon bi' kancana. Tandhâ tarimana nèka adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Orèngnga ta' abhâjâng sakalè. Ih. Mangkèn HP nèka bânnya' rekaman Qur'an. Tapi karena Islam nèka la bânnya' keropos, Pak. Allah, HP isinya rekaman Qur'an. Èsabâ' neng sabâbâ. Èkatoju'in, èkennèng pencet amonyè nèng Qur'an. Qur'an bâdâ ghâlânon, bâdâ bâbân bângkong. Mon è Jhâbâ mangkèn, Bu, mon anyama masjid bi' partellon, rammèyan partellon. Masjid bi' bârung, rammèyan bârung. Masjid bi' toghur, rammèyan toghur. Mon è montokan jân, insyaallah padâ. Jujur, mangkèn TK bi' TPQ larèsan TK. SD bi' MI larèsan SD. SMP bi' MTS rammèyan SMP. SMA bi' Aliyah larèsan SMA. Mala pondhuk pesantren salaf ta' paju mangkèn, Pak. Larèsan sè formal. Jujur, bâdâ'ân mangkèn pottrana kèyaè pon ta' bisa maca kètab konèng. Ana'na pengurus NU ta' èpasakola madrasah, ta' èpamondhuk. Islam akan semakin mengkerucut. Ibarat HP, hanya casingnya sè mapan. Tinggi congo' è dâlem, pulsana tompes. Mangkèn pon bânnya' bahasa-bahasa agama èangghuy ta' teppa' kennengnganna. Dhu jhâreng hotel ènyamaè Hotel Barokah. Jhâreng hotel è kennengngan dhu tadâ'. Hotel ènyamaè Hotel Rahmat. Mala bâdâ orèng andi' kendaraan, trek, pickup ètolèsèn "Cinta Rasul". Sopèrra dhing toron, akemmè ta' kèla. Allah. Padahal ghâlânon, Bu, Bu. Pesantren NU besar. NU pesantren kecil. Tapi pesantren NU, anapa? Karena besarnya NU di luar, semuanya lahir dari dâ' emma' arèya. Sè la ju'-toju'. Sènga' matoro', na', po. Ma'lè NU ala Ahli Sunnah wal Jamaah nèka mengakar è dâlem jiwa na' poto, sèttong na' poto jhâ' sampè' ta' bisa maca Qur'an. Andi' na' poto rè jhâ' dhulângèn pentol malolo, jhâ' dhulângèn cilot malolo, jhâ' ènomèn jas-jus malolo, rè-saarè na' poto dhulângèn ayat-ayat Al-Qur. Polana orèng mangkèn andi' ana' nèka èrabât mon sakola TK. Mon sakola TK bi' embu'na ètoghi sakola'an, noro' sakola bi' bu'-embu'en. Dhinèng sè èajhârraghi TK nyanyina dâ' sentos, serong ke kiri, serong ke kanan. Dhu ma' ta' nèser andi' ana' kènè' èajhâr rong-ngerong. Enga' jârèya sè èbur-kalèbur satèya. Burung kakak tua. Apal jhâ' pajhât noro' sakola, kan? Allah. Kaulâ ghi' ta' alarang pottrana sampèyan sakola TK, lebbi abi' TK jiyâ. Sè maksod kaulâ na' poto jhâ' sampè' gagal ta' bisa maos Al-Qur. Na'-kana' nè mon pangajhi Qur'an nyanyina laèn, mon nyanyian akhèrat. Allahumma arhamni bil Qur'an waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? Arè padahal tang sowara sè nomer 4 arè. Bâ, mon sè nomer 1 ghi' pakalowara bulân Pasa. Bâ, iyâ arapa, tadâ' ngapa can engko', dâ. Bu, ma' sampèyan pola onèng rassana nèngalè TV. È Jakarta rè bâdâ penyanyi lakè', sampèyan onèng kabbhi, nyamana Opik. Opik nèka mon nyanyi asarongan, gamissa jubâna potongan tiga seperempat ghânto'on. Sorbhâna èoddhângngaghi ka songghun. Akacamataan, ciri khasnya nyanyiannya religi. Opik nèka andi' ana' binè' omor 13 taon. Èsabâ' neng pondhuk ngapallaghi Qur'an, mangkèn pon apal 17 juz. Dinah ta' osa ngoca' agghu. Mama, justru orèng Jakarta, kota metropolitan, yang begitu sadar. Ana'na rèng Jakarta nèka mangkèn bânnya', Ma', sè transfer ka Jawa Timur. Molaè Banyuwangi, Bondowoso, Situbondo, sabâ' è pondhuk, Nurul Jadid, Genggong, Jombang, sampè' Gontor, anèka mon la bulân Sa'ban dhâggi' prèyan, karowa kereta api Sorbhâjâ, molaè gerbong pertama sampè' terakhir, nèka calter santrè Jakarta sè mondhuk ka Jhâbâ Tèmor, nyarè èlmo. Orèng Jhâbâ Tèmor ka Jakarta nyarè lako. Allah. Pas salèpan è dimma rè, to? Sènga' pangajhi Qur'an sè nomer duwâ', mon pagi sakola SD polè, sore jhâ' sampè' ta' sakola. Sampèyan mon andi' ana' empa' lakè' jhâ' bâdâ dhâddhi tentara kabbhi, sapa sè ètèmba'a? Jhâ' bâdâ dhâddhi dokter kabbhi, sapa sè èsontikka? Ma'lè kennal halal, kennal haram, 20 tahun yang akan datang, zaman akan lebih kejam, lebih rawan, lebih angker. 1400 taon sè tapongkor jhughân, Kanjeng Nabi awasiat adarat. "Allimu auladakum, fa inna auladakum mahlukuna li zamanin ghairi zamanikum." Eh, orèng montok, engko' matoro' didik ana'na bân pamapan, pakowat iman akidana, pakowat agama ibadana, pamolja akhlakka, karna ana'na bân kabbhi bhâkal nottotanè sèttong zaman. Zaman sè èadhebbhân ana' la ta' padâ bi' zaman sè èadhebbhân orèng, lebbi kejam, lebbi rawan. Mon na'-kana' dhingèn taon 65, pa'-bapa' marè sonnat, bârâs kerrèng, pas ojhân, amaèn bi' na'-kana' binè' dung-ghindhungan, "Ada apa?" Lambâ'. Mon satèya matoro', mon bâdâ na'-kana' marè sonnat, jhâ' padung-ghindhungan bi' na'-kana' binè', nyellem ongghu. Zaman la ta' padâ. Dhingèn taon 65, mon bâdâ rèng binè' acalana'an, kiamat, sapa sè ta' arasana? Sabâdâna orèng arasanan, arapa Suti acalana'an. Sala obuna cokor pandâ', mon tao nyonya celleng. Eh, mangkèn ma' karo bâdâ rèng binè' acalana'an. Arokan pandâ', lèbât è embung, adâ' rèng ro-ngaro la, arapa? Osom. Osom. Mon sè arokan pandâ' teppa' ka Desi Ratnasari, pantes cè' pajhât bettessa ngonyèr. La mon sè arokan pandâ' teppa' ka Bu Sari. Eh, enga' apa 10 taon aghi', yâ? Tamat! Andi' ana' dhuli buwâng ka pondhuk pesantren. Adâ' la dâ' emma apa? Mangkèn nèka ma' lembaga yang paling bisa mengantarkan dan menyelamatkan putra-putri bangsa ke depan, karè sèttong, karè pondhuk pesantren. Urusan pottrana sampèyan ècèta' dhâddhi napa? Sè pentèng sabâ' neng è pon. Mon è compo' sè ta' bâbâ mangkèn ajâgâ pergaulan. Na'-kana' bânnya' ancor, gagal meraih cita-cita, bahkan fatal hanya gara-gara kalèro. Orèng along-polong nèka nolar. Kaulâ pagghella' dâri Suramadu dâ' enna' rè, ro' jhâlân bânnya' la katemmo bi' na'-kana' dât-ngodâdhân lakè' antèngan salajâ. Sala ghi' akalongan talèn sapatu. Obuna semmèr. Iyâ, mon ana'na neng Jakarta, obuna semmèr èfoto bi' wartawan èghâbây iklan. Ana'na neng dinna' obuna semmèr, lebbun ka tegghâl, lu ta' rèng campur bi' rang-garangan. Bâjâ enjâ' saporana arè bânnè nyèngghung, rèng ngoca'è rèya kè. Pas ana'na sampèyan akanca bi' nga' ghânèka dhâddhiyâ napa? Dhâddhiyâ napa? Jhâ' rèng tellor ètèk nèka asalla cèya, ma'. Di-budina dhâddhi tellor asèn, ta' polana bergaul bi' bhindhârâ bujâ. Arè tellor benda mati. Manusia ciptaan Allah terindah, tercantik, punya akal, pikiran, hati, ilmu pengetahuan, cuma bahayana manossa andi' napso. La napso sè ghâmpang takèbâ. Napso sè ghâmpang tanoro'. Mon malaèkat ta' andi' napso. Mangkana malaèkat nèka salamet jujur. Palèng èberri' tugas soro matoron ojhân, yâ ojhân malolo sè èpatoron, ta' kèra dhâr-ladhâr matoron nèyor, matoron dughân, matoron gheddhâng. Sè dhâr-ladhâr kan golongan èson bân dhika. Malaèkat palèng èberri' tugas soro nabu' nyabâ, nyabâ malolo sè èdhâbu, ta' kèra pas nabu' tenggheng, nabu' kacang. Yâ kaulâ ta' ghetton jhâ' malaèkat ta' andi' napso. Dhâri pentingnga pergaulan 1400 taon sè tapongkor jhughân, Rasulullah awasiat, "È rèng montok, mon bân kabbhi sampè' ka na' poto terro dhâddhi rèng ontong dhunnya akhèrat, sarat antara laèn, wa ayyakuna khulata'uhu sholihin, sènga' pergaulan kodhu bergaul bi' orèng-orèng sè ma'lè pergaulanna bhâghus, dhuli sabâ' ka pondhuk pasan." Seorang Syaikhona Kholil Bangkalan. Yang santrinya nggak tanggung-tanggung, rata-rata menjadi guru besar. Kè As'ad Sokoraja lahir dibesarkan di Bangkalan. Kiai Zaini Mun'im Paiton dibesarkan di Bangkalan, asuhan Syaikhona Kholil. Kiai Hasan Sepuh Genggong, Kiai Abdul Karim Lirboyo, yang santrinya mencapai se-Indonesia, hampir 33 provinsi ada. Pendiri utama NU di Indonesia, Kiai Hasyim Asy'ari, yang lahir di Jombang, tak ketinggalan santri beliau. Tapè Syaikhona Kholil lastarè asholat duha, malampa. Malampa. Arè monyèn ghâmparna rèya. Ijâ rèng pajhâlânna ulama santai, enjoy. Mon pajhâlânna rèng montoka kan ngarèya. Enga' rèng nabâng malèng. Syaikhona Kholil malampa. Akrab bi' masyarakat. Anapa? Syaikhona Kholil, walaupun waktu itu sudah dianggap guru besar, tapi beliau sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menjadi manusia yang rahmatan lil alamin. Tidak mengurung diri è dâlem-dâlem. NU demikian juga. Warganya harus bisa menjalankan misi rahmatan lil alamin. Teppan malampa, subhanallah, katemmo bi' rèng alandhu'. Syaikhona Kholil ambu, mènta du'a. Syaikhona Kholil mènta du'a ka rèng alandhu'. Alandhu'. Orèng alandhu' èpènta'è du'a ajheng-ghujheng. Ampon, Kèyaè, jhâ' aghâjâ', aghâjâ' laènna bhâi. Abdhi dhâlem orèng ron ta' karon, yâ. Dâ' remma dhâbuna Kè Kholil, "Cong, jhâ' ngoca' endâ' iyâ, èsarosa. Bâ'en bi' engko' mapanan bâ'en, Cong." Allah, ini seorang syaikhona, betapa andhâp asor. Sè andhâp asor ternyata tidak mengurangi derajat beliau, tapi semakin harum. Ma' sakènto, Kèyaè? Iyâ, bân bi' Allah ètakdir dhâddhi rèng malarat. Kalakowanna bân sara, bân sabbhâr. Orèng sabbhâr èkabhâreng Allah. Engko' bi' orèng sè ècellok kèyaè, jhâ' sangkèng sèttong sa'at Allah berkenan ngobâ dhâddhi orèng nga' kakè. Engko' belum tentu sabbhâr, ghi' mapanan kakè bi' engko'. Puh, mon akhlak nè sampè' mangkèn berjalan, enga' napa damainya Islam? Jhâ' rèng ukuran iman nèka samporna atau tidak? "Innama akmalul mu'minin ahsanuhum khuluqah." Okoran iman nèka merras napa enten, kowat napa enten, napa ca'èpon akhlak tata. Jhâ' kakè ma' pas omong malolo, Ti. Mènga' pasar sakalè. Molè, Ti, molè, Ti. Biyasa kakè pajhât mon ta' èla-bâlâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè-torè, beccè' dhibi', beccè' dhibi'. Kong-langkong kaum hawa. Setiap taon neng Indonesia nèka polisi nemmo bayi matè cekkel. Aratusan bayi, arèbuwân bayi. Bayi, setiap sampèyan nèngalè berita, hampir-hampir setiap hari bâdâ bayi èbuwâng. Iyâ, mon tengngan sè mowangan bayi rè, kancana ma' tèmor. Ma' lao', lao' rè. Ma' tèmor. Mon rèng lakè' tadâ' sè mowangan bayi, jhâ-pajhâ la tang kanca. È dimma bâdâ rèng lakè' mowangan bayi? Obu, orèng binè' rè mon kadhung bângal makala rèng lakè', Pa'. Jhâ' la tao salebbâr rè angghuy rèng lakè', èangghuy bi' golonganna rè. Sara pajhât golonganna kakè rè sara. Mon orèng lakè' tadâ' sè arrokan bâdâ. Artèna napa? Mon rèng lakè' ta' bângal nèro angghuy rèng binè'. Mon rèng binè' bângal nèro angghuy rèng lakè', sara kancana kakè rè sara. Jhâ' la tao sarong angghuy rèng lakè', apokpak èangghuy bi' rèng binè'. Mon rèng lakè' tadâ' sè asampèran, bâdâ, bâdâ. È dimma? Bâdâ rèng lakè' asampèran èpaksa sakejjhâ' polana dhâddhi kamantan. Asampèran èpanyongkèl kerrès, padahal sè nyocowa sè èbâbân kerrès. Kaulâ pas enga', è bâkto Kanjeng Nabi songkan terakhir, Kanjeng Nabi songkan terakhir èsapot bi' Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril mator, "Ghustè Nabi, saamponna ajunan wafat dhâggi' antara laèn dân kaulâ pakon toron ka bhumè. Tojjhuwânèpon arfa'ul haya minan nisa." Èpakon nyabut sifat todus dhâri sabâgiyân orèng binè' mola ta' todusan gara-gara neggu' HP. Ghi' bângal pon-telponan bi' lakèna orèng, jhâ' abâ'na la andi' lakè. Kèdingngaghi, rètè. Allah.